Raihan lagi berenang guys. Turunin dah, turunin. Lagi dari atas kepalanya gitu. Nah, begitu. Udah semaunya dia lah. Raihan. Raihan. Dadah. Raihan. Mainan apa ya? Main bebek. Lagi pantai Anyer guys. Liburan lah. Refreshing, ngajakin anak. Dadah, Raihan. Duduk aja, duduk di pasir nih, duduk. Raihan, nak, Raihan, lamun dia, woi, asin deh, kaget.